Chronicle nihna bung 34. Juda kumpipa Josia. Josia in vai a hawm pat tungin kum 8 a upa ahi. Jerusalem ah kum 31 vai a hawm hi. Toupa mitmuhin thil hoih a hih a zel a, a pu David lampite a zui a, taklam ah hiam veilam ah hiam a pialsan kei hi. Josia in milim biakna a dou. Kum 8 a vaihawm kum naupang tak ahih laiin, a kipan himin a pu David Pathian a zong pan a, kum 12 vai a hawm kumin Juda gam leh Jerusalem ah mun sangte, Aserte, milim bawltawmte, milim suntawmte a hihbei a, Baal maitamte a mitmuhin a chimsak ua. Huaite sanga sangzaw milim apte a phuk a, Aser milim bawltawmte, milim suntawmte a hihkham vek a, a kiang ua kithoih mite han tungah a thehzak hi. Siampu guhte a maitamte uah a hal a, Juda gam leh Jerusalem a hihsiang hi. Huchi mah bangin Manasseh, Ephraim, Simeon leh Naphtali khuate tanin a hih vek hi. Maitamte a chimsak a, Aserte, milim bawltawmte a hihkham a, Israel gam tengteng a milimte a phuk vek a, Jerusalem ah a pai nawn hi. Dan laibu muhkhiakna. Huan a vaihawm kum 18 kum, a gam leh a inte a hihsiang kumin Azalia tapa Saphan, kho-ukpa Manasseh, Joas tapa laigelhmi, Joah Toupa a Pathian in bawl hoih dingin a sawl hi. Siampu Hilkia kiangah a hoh a, kongkhak a ngak Levite'n Manasseh mite, Israel khosuak sunte, Juda mi leh Benjamin mite, Jerusalem a mite kiang akipan ana lakhawm uh Pathian in a hong koih uh dangka a pia hi. Huchiin Toupa in lam mi nasemte a pia a, Toupa in nasem mite'n in bawl mite leh zem mite a pia uhi. Juda kumpipate'n a hihsiat uh bawl hoihna dingin suangsekte, a pehnate leh a inkamte ding sing leina dingin khutsiamte leh in lam mite a pia uhi. Huchiin mite muanhuai takin na a sem ua, heutu uh, nasep ngaihtuah mite, Merari tapate laka Levi mi Jahat leh Obadia, Kohat mi tapa laka mi Zekaria leh Mesulamte ahi ua, Levi mi midang ginglawm tumsiam tengteng toh a puk ua, puak thoh mite, heutu leh na chiteng sem mite sep ding ngaihtuah mi ahi uhi. A laigelh mite, heutute, kongkhak ngak mite, Levi mite laka mi ahi uh. Huan Toupa in a hong koih uh sum a suah ua leh siampu Hilkia in Mosi zanga a piak Toupa dan bu a mukhia hi. Huchiin Hilkia in laigelhmi Saphan kiangah, Toupa in a dan bu i mukhita uh, a chi a. Huan Hilkia in laibu Saphan a pia hi. Huan Saphan in laibu kumpipa kiangah a pia a, na sikhate'n hih ding a seh a om tengteng a hih uh. Toupa in a dangka om a bungkhia ua, heutute leh nasem mite a pia uh, chiin thu a tun hi. Laigelhmi Saphan in siampu Hilkia in laibu a hon pia chiin kumpipa a hilh a, kumpipa maah a sim hi. Huan hichi a hong hi a, kumpipan dan thute a zakin a puan a bot kek hi. Kumpipan Hilkia, Saphan a tapa Ahikam, Mika tapa Abdon, laigelhmi Saphan leh kumpipa sikha Asaya thu a pia hi. Kuan unla, dan thu na muhkhiak nungtang thu uah kei leh Israel leh Juda gam a mite adingin Toupa hon dotsak dih ua, i pi leh pute'n hiai dan laibu a tuang banga Toupa thu a zuih louh ziak un i tung uah Toupa thangpaihna a hong om mahmah ngal a, a chi in. Zawlnei Hulda thudotna. Huchiin kumpipan thu a piak mite leh Hilkia puansilh kempa, Hasra tapa, Tokhat tapa, Salum zi, zawlnei Hulda kiangah a va hoh ua, huai thu a va houpih uhi. Amah bel Jerusalem misneh a om ahi. Huan aman a kiang uah, Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, ka kianga nou hon sawlpa hilh unla, Toupan hichiin a chi, ngai dih ua, hiai mun leh a sunga omte tungah thil hoihlou ka tungsak dinga, Juda kumpipa maa kisimkhia laibu a tuang hamsia tengteng leng a khut thilhih ua hon hehsakna ding ua hon lehngatsana milim dangte dinga gimlim a hal ziak un hiai mun tungah ka hehna sun ahi, daihsak ahi kei ding, chiin. Himahleh Toupa thu dong dinga nou hon sawlpa Juda kumpipa kiangah hichibangin chi un, Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, na thuzakte tungtang thu ah na lungtang hihnem a a om ziaka Pathian maa na kiniamkhiaka, hiai mun tungtang thu leh a sunga omte tungtang thu na zaka, ka maa na kiniamkhiaka, na puan na bohkeka, ka maa na kah ziakin ken leng na thu ka na ngaikhia hi. Ngai dih, na pi leh na pute kiangah ka hon hohsak dinga, na hanah lungmuang takin na pai dinga, hiai mun leh a sunga omte tungah ka hon tunsak ding thil hoihlou tengteng na mitin a mu kei ding, chiin genin, a chi hi. Huchiin kumpipa kiangah a thu a tunta uhi. Josia in Toupa thu mang dingin thukhun a bawl. Huchiin kumpipan mi a sawla, Juda gam leh Jerusalem a upa tengteng a samkhawm hi. Huchiin kumpipa leh Juda mi tengteng leh Jerusalem a mi tengteng, siampu leh Levite, mipi tengteng a neu leh a lianin Toupa in ah a hohtou ua, Toupa in a muhkhiak uh thukhun bu a thu tengteng a bil ua zakin a sim uhi. Kumpipa bel a muna a dinga, huai laibu a tuang thukhunte hihkip dingin a lungtang tengteng, a kha tengtenga Toupa zui ding leh thupiak a thu theihsakte, a dan thusehte pom dingin Toupa maah thu a khung uhi. Jerusalem leh Benjamin mi tengteng huchibanga om dingin a chi ua, huan Jerusalem a miten Pathian, a pipute uh Pathian thukhun bangin a hihta uhi. Huchiin Josia hiin Israel gama huap tengteng akipan thil kihhuai tengteng a paimanga, Israel gama om tengteng Toupa a Pathian uh na a semsak hi. A damsungin Toupa a pipute uh Pathian a zuih uh a pialsan kei uhi.